manahina tindak kun ni dong atta saha porsiaud di sadok portibion rap mahita madok porsia di debata jahoba nato parlare dokan gimana tidur sini agak beres datang di Purwadia andorak sahabubuhan hidup tu hatta natuman nakunni di pamuman silatus nama te terpajal do ibadah dia opinor silang na tua tuban wartoru dung di tanam na mula mangulu di hari patuduan nama naik tu surga lau hundung di samu di depatada amanai perguguna satu rusani di sima ibana penwalang sultan on manguhumi halap na mangulu do namate au porsia di tod di Purwadia jala dong sada huria nabadia huria atau padahal Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangul seru daging halak nong mate dohot diagoluan nasora sudah amin. Minggu pasapuluhon dung Trinitatis tanggal sia Agustus 2026 warni minggu pasapuluhon dung Trinitatis hasitolu sadaun di debata ketritunggalan Allah topik minggu pos marohamuna unak kamu mabiar tenanglah jangan takut. Partangyangan keluarga ima dibagas ni Opu Agung Pasaribu di lingkungan Simar Lailai Huta Bagasan masuk pukul 10 WIB pasaha tohonan guru huria Bibel Pro dohot diakones di minggu tanggal sia Agustus 2026 sadarion di Patupa Huria Kristen Batak Protestan HKBP Hatopaddo pasaha tohonan guru huria Bibel Pro dohot diakones toropna 100 sadahalak maringanan di huria tahun niluhon ni opui eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST Sinode Distrik tuari Senin tanggal 10 Agustus 2026 Manang Marsogut Patupaun ni HKBP Distrik 2 Silidung do Sinode Distrik maringanan di HKBP Piaraja Resort Piaraja mamuka pukul 8 WIB borhat do Padita Krisman Saragi SPDK do Situa Roy Huta Barat STH do Situa Marton Pasaribu do Superman Hutapea Sian HKBP Resort Pasurnapitu Maddohoti Ulauni ibadah syukuran kantor distrik tanggal 10 Agustus 2026 Patupon HKBP Distrik 2 Silidung do ibadah syukuran kantor distrik siala naung sikop ulaun renovasi kantor dohot mes distrik maringanan di kantor HKBP Distrik 2 Silidung masuk pukul 10.02 WIB nidohotan ni panitia pembangunan kantor distrik sude pangulan akotiki doho sude calon pelayan na adong di distrikon titing namoding na di hari Senin tanggal 3 Agustus 2026 nunga jumolo marujungolu Edward Renaldi Lubatobing ama Angelin tutup umur 37 tahun ima ruas namoding sial lingkungan tagahabing borhat do huriata mangapuli keluarga sadarion sidung parmingguonon nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan tusude ruas ni huriata nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan mulai sian
tanggal 1 tanggal sia Agustus 2026 di Pasar Huriatama Tuhamu selamat ulang tahun Tuhatama nama masu hita saluhuna songonima suarane titing di minggu sadarion debatama nama masu hita saluhuna butima.
Amin di debata na sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti akate-ate doho pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uhita saluhut hinaholongan itu hatang, tajakon ma barita nauli, jamita di minggu sadarion, laos di napasahaton tohonan, aguruon biwel produk diakones, ima natar surat di Matius 14 ayat 22 sahro di ayat 37 takasma tapai hutihut. Dungi di das-das Yesus maka sisianna marparau pajolohot tu baribaan asa dipamuli natoropi. Jadi duk saut dipamuli nakok ma sasadasa tuduluk mertangiang. Asa dung botari kolan sahalak na nama disi. Alayang go parawi nunga tarholang siap pasir. Jala disosak galubangido nasida. Ai alodo alogo tunasida. Jadi martahi tahuak manuk Roma Yesus madapot nasida di sisi ni tao. Jadi dung diida sisi ani bana mardala di sisi ni tawi marlangam manasida dirip putodi pola mangangguhibe nasida sian biar ni rohana sida alai pitor di pakulungi Yesus manasida nin nama pos marohamuna audo unak kamu mabiar dungini nasi Petrus mamangalusi bana ale Tuhan anggoho do hape dokko nau Roma dapat toko mardalan sianaiki. Kebedi dokma Roma tong. Jadi mijur masih Petrus siap parawi mardalan sianaiki madapat to Yesus. Alai mamereng alugo nagugui mabiar maibana. Jadi naing lonong ma kebedi jauhon Tuhan palua au. Jadi pitor disuruh ko Yesus matanganna manako bibana. Jala dirok tu ibana ho sioti kaporsiawan ahama pola ganggu roham laos bongok manasida tu parawi jadi soma alugui jadi disobah halak na di parawi maibana akanin nama tutudo ho anak ni debata ido sahakna bokadongan tapuji matu hatai ala tongon di HKBP Pasur Rafituon Tabatupa ulau nabalga di nanang majalo tohon anaka nataholong edison jala termasuk do HKBP Pasur Napituon di sejarah ni HKBP na tardok sianon sian rion sian luaton pamasaka pakobasion udang gua ka peristiwa di sejarah ni HKBP na sutar lupa kita di luaton nang di Huriaon termasuk di Sodope di Joluni Garejaon makam kuburan ni misionaris ala ni tapuji matuhatai ala di pasu-pasu di tugu-tugu Huriaon bui mangerbang HKBP satu Portibion di pasu-pasu tuhatama sudi akka parhalado ni Huriaon sungakson nang ruas mamukasian na Mehmet sekolah minggu remaja pemuda nama godak sahatu lansia sian hami pimpinan ni HKBP na hadir nuang di sosude upasah tamima tabi horas-horas tuita horas meta saluna mokadongan nasa mingguon tardok gudang do dibaritaho dia ke media padohan ni salah ahli fisika polarikok yang guarna Michael Willen ala Amerika nama dok songonon ia lokasi manang inganan ni Tuhan marhira 430 miliar triliun kilometer ma siap pertibion tadok daktar dungdung ala ni dauna dang nengok bahasota alai berita nauli donunga tabigi marhite turpuk nau jinahon naking naing di parata tuhita sadarion di patugu haporsiota dang dao Tuhani
alai jonok do ibana di ngulu niya kesisiani na julu jonok do tuhatai nang di ngulu tas sahatu sadarion. Jadi taida jolo satokin ahana masa ujui adorakso ayat na hujahau nakin. Jadi sebelumna menang adorakso nama saon namar parawiyak kasisiani diari nasarupa di bagasan sadari i tabigi melotajaha ayat adorakso turpuhon di pamalup Tuhan ta Yesus do akan namar sahid masa tadda halongangan jala doho doa kasisiani na di parawi marnida manaksihon laos diari nasarupa do di patu-patu ta Yesus tadda halongangan na mangaleo mangan 5.000 halak na somal tabigion marite 5 roti do 2 deke ipe namasai disaksihon nak kasisianido. Jadi nomoti nama 2 tadda halongangan mujizat nauk takas disaksihon nasida na dibagasak parawi dung masai ipe ubena disuruh Tuhan ta Yesus akasisiani parjulu mar parau ima turpu na tabigi sadarion jaladina disuruhi akasisiani mar parau taboto martangiang Tuhatta sahalakna na ditiki na mar parawi akasisiani Roma alugu nagugu doho galubang nabalga tasitong na kadongan holam mangadupi alugu nagugoon do galubang wape dunga mabiyar na sida alay tabba mabiyar na sida ala song natabigi di turpuho dinaro Tuhan ta Yesus manopok na sida diripu na sida toddi di hati Indonesia di dok hantu dipikir na sida begu Tuhan tai holam mamikirhon alugu do galubang wape daktar taube hape tabba biar na sida ala dipikir nasida robegu ape tuhate gabi silopit dohonon biar nasida hama kadongat di situasi nasongonima ui marata bayako songo dia keadaan nasida na diparawi berita nauli tuak kasisiani na diparawi jala berita nauli tuhita di parngulota siganopari sahatu sadarion songon na tapagi naking diayak 27 alai pitor di pakulingi Yesus manasidanin nama pos marohamuna audo una kamu mabiar tapaan yang sangat tepat waktu situasi na mabiar nasida alai di pakulingi tuhatai nasida asa pos rohana sida sialan ini arahom mahita hamo kamang hamuinang sudi lau mamutihi parsiajarna arga jamita na mangulu lau patugu haporsiaut tadi nguluon marhite barita nauli natabigi na parjulu nabuido masa roga lubang alugo nagugo uju tongon tauloi parsuru ni Tuhatta songon nataida di turpuho dioloyak kasisianido parsuru ni Tuhatta Yesus asalao nasida marparau dioloi hape ro alogo nagugo galubang nanido ni hamo kadongan hauduhot tadi parsuru ni Tuhani dang nama do gabeswadong galubang alayoddo sitiopota berita nauli ditongani galubang dot alugu nagugui takas padonganion ni Tuhatta jadi dong dotikosna padohan na somal tabigi di hati Indonesia jangan minta supaya laut tidak bergelombang tetapi mintalah supaya engkau bisa melewati badai dengan selamat lausima jamita na mangulu nak tadap turu hatta bisa darion na buidur ragam ni galobang tadopi di bagasa parnguluonon marsa sahalak
nang keluarga tabe nang hurian itu hataon HKBP na bui do ta adupi galobang alai naing takas taida tu hatai jala tapangido asa diramoti di palua hita imana perjulu na paduahon kebijamita na mangulu persiajaran na arga di hita marhite barita naulion na boy masa do dak perjolo diubah hatta keadaan manak situasi alai perjolo dipatogu roha dipatogu ha persiao tersongong galubangin akin dak perjolo diurus dipasotu hattai masa dope terjadi dope galubangin alai naik perjulu muba rohado sikap niak kasisiani mengadupi nama saing. Jadi dang namar sobu-sobu tu hatai. Alai songo dia do cara itu hatta namangi hutot tu hatai sadiri ima cara nadumenggan. Tiki dok tu hatta Yesus pos marohamuna au do unak kamu mabiar tiki dok tu hatai manggogo do pia logui do galubangi. Yang joloso lapatan nah muak kadongan uido dingolot takas do taida galubangi aka persoalan uido takas adong biar dihita alai marhite barita naulion naik tumakas taida kehadiran itu hatai nagok kuasui songo namanggohi rohanya kasisianina julu naing inang namanggohi rohata molo tapamanat perdalanan ningoluta uido godang ragam niaka galubang di parnguluot tahun dan apala somal dihita HKBP memakai alat peraga marjamita alai niarahom majuhita tabayak kom maju manginang muladong juru panisada botol na bening taisi air natio jala matse tio iki alai molo dipamasuk topung hati Indonesia tepung tu bagasan jala omma bui gabaran ningulu ina mangadupi ragamnya kagalubang dot alugu nagugu di parngulot ta si ganupari. Jadi molo tatio rupani botolong nga disi ay natio alenga masuk topung. Buido marhiti-hiti akana masa gabe tergoncak kita tadopi songon tanda kutip galubang di ngoluon isarana sai tabegi ganupari dang marna matsohot porang di portibion terguncang galubang tarsongoni ngulutai rupani manang di Indonesia saya tabegi di media ganupari saya holan na demonstrasi tergoncang keruh tabegi do barita mung kita hilala deba masa do kesulitan di ekonomi tergoncang lamu litok lamu keruh jala tabegi barita gariada penduduk negara na penduduk na mayoritas ateis dan ada korupsi masih rupan sejahtera ale di negara naringgas maragama korupsi belga-belga terjadi ketidakadilan boy donang tergoncang pernguluan kamu kita jaha postingan di Facebook dua komentar marbadai tergoncang kalau pangulagok tiki turun SK dibuka bodoh tok tergoncang molo dibereng guarnai rupani di dia itu tabai daftar panjang alai molo songonima sada galubak sada peristiwa menggoncang kehidupan non tersongon aek na di botol naking mamanginang gabilitok keruh alai sadarion songo gabarat doi adong go hata batak manakas na mungkin ke generasi mudang apalagi dia tusi be aleng go kamat tanama tua di boto da pe adong go hata batak nama dok middo di boto muda pe manginang middo
Kotoamu dope. Jadi molosongoni manaking ala di goncangan. Song gabaran ni alogo na gogo, galubang, naking godang na manosa ngoluta. Bebedang tio pernidaan, ikut tapapea do amanginang botol naking gabaran nakin, dangadong goncangan, asa bawa asa middo, tobungi muse tutoru, bebebuy muse tio waiki digicang. Gabaran amanginang, ngolo tuga lubak tua logo na guguido gumodang lauro hata ido mabain keruh dang boy jernih hita marnida nguluon dang boy tiur mata ni hapor siot tamarnida tu hatai alani do rikodo dia dopan itu hatai tapamido nasa guncangan alugu na gugu galubang di nguluon asaboy tiur mata ni hapor siot tamarnida tu hatai asa dada holan na boto na marhuaso tu hatai siya na julu sa hatunwaing alay naik takas mangauhon jala tahilala kehadiran ni tu hatai ganupari di ngeluton na madok pos marohamuna audo unak kamu mabiyar niya singo-singo tu hita lau para tahonon gudang do tapi adong do kur nasay jot tede ho sudehi tau botosa gabe kordo nang ayaton nang gumalucang akalaut hira sudehi do hitau botosa ala sangat terkenal adong do kur di hakabe pion ala digoncangan ni ekonomion sa istong na baga kiat dunian ayar tanah di portibion lausal pudosasu mantap. Ay porsea mahita di sini. Keluar gereja so tusi bah, au pocok do bah. Au kuat tusi nguluon sona hidup di gereja. Godang do dipakai tu hatai para tahot tu hita kehadiran itu hatai paingotok kita. Nani dok ni tu hatai tu akasisianina jolo pos marohamuna audo una kamu mabiar omma gugu sitiopod dihita dia pe rumang ni alugo na gugu dia pe rumang ni galubang natadupi di parnguluo si ganupari sai tangi mahita tuhatan itu hatai na sai mandok tuhita posma roham audo unako mabiar napatuluhon na parpuri hamu kadongan itogu barita na uliod do hita pamakulingin itu hataw do hita asa unang gabi sibayin alugu na gugu unang gabi sibayin galubang hita alay naing na manukuli napatugurroha napatuguhon haporsyaw ni dongan na tongon mengadopi galubang. Ise pehalak na sa girgir mabay persoalan, mabay dong aku masusa. Manang nadidia say holan na may kasih parsalisian, holan na mangarsahi. Gudak kata dohot kritik dan adok pabahenan, o marumang ni na mabay galubang, tuak kadongan na humaliyang. Jadi bu do horonon mula dong jol mana songonon seksi alugo seksi galubang tang denggat di huria dok seksi na songonon seksi kerohanian do anggo di huria hidup bena akahalak na songonon songon na tabege do mula dong aka bako na lohok na songonon jadi do gudanggo si ngoton siya namat taon ale tuksa de pidang adok sitiruon seksi kesulitan do holan nama bayang galubang manang hasusat tu akan humaliang naik pakaian itu hatta hita kamang kenang hita sudi songon ataronaknya ni si panukoli patuguhor roha manukoli haporsiaw dohot pada makon galubang naik pakaian itu hatta hita saluhuna jala secara khusus matuhamuna sudina
akara naing majalo tohonan di bagasa sadarion naing majalo tohonan guru bibel pro dohot diakones ulaota songon akan aposon itu hatta imalao patuguhon roha patuguhon haporsiaon nya kadongan natongon mangadopi galubang unang gabe patabba si taonon patabba galubang ni parnguluan nya kadongan uidu marsugut aduan roa karuas ni huria natongon mangadopi parukilon nabe tongo bibel pro rupa ni mga diakones rosa daina babuwa parukilon na galubang ni adopan na mungkin adok persoalan di tonga-tonga ni rumah tangga tuboto don ni nang bil pro di narupan itu matangis amata sa ilalap sonon dakyay perwawak kami kuhado sa halak bibel pro diakones hadir lau pada makung galubang unang manabay ay moloy dok bibel pro diakones rupanya dia mainang ay ang gunay ngodo to mainang ay suadong biya aman na haseyan waing moloy dok kamu manabay galubang doy jala daktohoy daktoho holan na suwasi ya biya aman waing daw torop aman waing na burju kuhado kehadiran muna di namar hubas pajupang dotak karuas na pinasahan itu hatta dohonom muna bui do hulalay nang galubang niya do pamon jala hubuak ko ditangyaku ang giyat jupang nauli bui numiyak pakilalam mo na dia na bui hurupi prade maaw ido pade makong galubang bui do ado pamunak ka namar sahit ruas ni huria bohado hamu hadir pada makong galubang dapat tamu akasalong guru diakones bibel pro namar sahit isuku kamu dengan ayah hado sahit minang ipatorang bah ay palapas maso sahit mohon inata opusyahan arai waluari do rumah sakit isima permeding na inamuse ngapa tabba galubak kamu patabba si taonon alay rohi tapajupak tuak ka na mga dupi parukilon galubak parsahiton kita hadir mabuan barita nauli madok pabua na jonok tuhatay patuguho kaporsiaw patuguho roha semangat asanggiat lau pamurahon hamalumon dotaka nauli naringgan bonota namar huaso tuhani Toktong jonok jalasari jala dok komitmen ni hita kaparhubas lau patupa kana mulia sanggiat neang pakilalannya kana soratan ui sumuang lasiroha niya kana tongon margodok ni roha tusido hita tarju aledoho mahamunak kamanami na nami ruas ni huria unak tabay hamunia pangiduan galubang tuak kapangulan ni huria ay sipata ui masa do akay anak komuna rupanya kana tora sison do taka naswadok pi anak komuna pangulagok tiki di Roma rupani sahala guru huria dadanahi tempat to di Riau badungi Roma iskana baru tu parilitan ay las na toras na idot tumadok ada danahi sapatot tu parlilitan ni namuse jadi unak tabay hamu galubak tu hame akan atoras do ruas ni huria nang jarak tabegi muladok pangulan agok tiki di sada huria di papida tu inganan nasing boy do laos situay sa diri mado isa patok pa ditanami si horbo barus inamu saya dah ngadok kamus di kamus ni HKBP di sapaton puasa ala
Di dia pehurian itu hatai, jalaido pastoral natuarisian hamina 5, tuala kosude, bahwa di dia pe kapangulan ni huria marhobas di sido tu hatai. Dari ada parjolo tu hatai sahat tu inganan, hinobasan niaka padita. Udah songoni, tong molo guru huria bibel pro rupani, keruas ni huria. Uido mengabati pangulagok tiki tau borhat ala mungkin pida bibel prowon tua borgang tok songoni sahuria bulak mado isa patto bibel pronami tua borgang enna sotung muruk para borgang aizol mani kahalongan itu hatta doi di sido tu hattai didohok mahamua manginak sude ruas ni huria situa menyemangati akapangula ni huria pangula goktiki lao marhubas uduk tu parsuru ni tu hatai jala di dia pe akan aposo ni tu hatta gabe parhitean alat di tangan Tuhan molo tu hatai pada makon galubang akan aposo ni tu hatta padita guru bibel pro diakones ditongos disuruh diutus alat di tangan itu hatai pada makon galubang paneakon patuguhon aporsiaon sialan itu hita saluhut hina holongan itu hatta dinatadalani ngolutta ulaota pakobasiot tatujulu nabuido hitam mangadopi alogo nagogo galubang marhite ragam cara tutu hatta maro hatta tertuju takas taha persia itu hatai saurdot tu parpesalmet tulu bitui ayat 5 pasaha madalam mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon amin ale Tuhan mauliate rohanami diho ho Tuhan nami napade makkon galubang ni adopan ni akasisiani najulu hodo Tuhan nami namar huaso pade makkon nasa galubang ni ngulu na huadopi hami si ganupari Tuhan asiroham patugu haporsion nami papos rohanami dina hudalani hami hari-hari ningulu nami akaulaun nami pakko basion nami jono doho Tuhan jala ubbal gado huasodot holong ni roham sian nasa ragam ni galubang na huadopi hami mardongat toko mahami Tuhan ganupari berhite Yesus Tuhan nami amin.
Jehovah
mahita tu napasahat tohonan guru huria, maredde mahita tu portibion narudut borhat maho. Ali akadongan na jongjong donuaing di Jolota akadongata naposo na marsiajar na selaon di sekolah tinggi guru huria asa gabe guru huria nasida di Huria Kristen Batak Protestan. Ubay na marpungi tadi son ala nong monang nasida di eksamen na bura pinamasai uhud asa naing pasahatot tu nasida sadarion tohonan haguruoni. Atong rak mahita mangido gugu dot pasu-pasu siat tuhatai di nasida asa marungang gugu na siat debata nasida mangulaw-laon na pinasahat tu nasida. Atong tangiho kamu majolo puda taringot tutohonan haguruon naikon ulahonon muna parjulu. Dongan ni padita dohamu mangulahod jala mamata-matahon ruas ni Huria na masuk tu Huria Kristen Batak Protestan. Hamudo dongan dipadita lau majamitahon hata hangoduan na tersurat di padan narubi dohot di padan baru di tonga-tonga ni Huria si pasahatot tu hamubi paduahon ala perjamita di Huria hamu bahenom muna ma nasa gogomuna marmahani biru-biru ni tuhata ima karuas ni Huria nabalga nang namekmet naposo dohot namatua namarsahit dohot nahisar na jekel dohot na burju apulam muna ma akka na marsak tukolam muna akka na mabalu dohot akka na tading maetek patuluhon lausongoni apuam muna halak na soporsea dohot sadok akka na asik pe na manibil siakata ni debata dohot sian Huriana asa dohot na sida marsaulihon na pinatupan ni Tuhan Yesus ojahan ni haporseutai paupaton. Ala guru hamu di Huria Kristen Batak Protestan pasahato mamusetu hamu akadadanak siajaran muna sitogutugo muna tabbani akka parbinoto wasikola ajar honom muna matu nasida nang hatani debata anggiat tertugu nasida tu panadaon di Tuhan Yesus palimahon asa saut akka nanidok odeng ikon marparangin adinggam mahamu di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma tau tiruam mahamu dia kana pinasahat ni debata tuhamu sadok hata nauk pinasahat tuhamu radoti hamuma sian nasaru hamuna hobar tuhata ni debata nama mulini babua nauk sadaru hamuna mangului saluhu nai di jolo ni Huriana dok hamuma Meredehita tunggu daksi tutu ulom watong. Tuhan
Hendro Manalu, hupasaha matuho tohonan haguruon, dohot parjamitaon, di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guar ni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Heri Wardiman Nenggolan, hupasaha matuho tohonan haguruon, dohot parjamitao di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guar ni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhate mahamu marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rudi saliling dililingna. Amin. Santo aritonang hupasaha matuho tohonan haguruo dot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Eko sinaga hupasaha matuho tohonan haguruon dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling dililingna. Amin. Jonathan AS Pangaribuan, hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Jamot Lubat Toruan, hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling dililingna. Amin. Indra Marihot Sitorus, hupasaha matuho tohonan haguruo dot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Paulus Simanuk Kalit, hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling dililingna. Amin. Desmond Devri Lumbatoruan, hupasaha matuho tohonan haguruon dot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di perbadia.
Unedo halomoan lubatoruan hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goor ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatei mahamu marhite-hite tod di perbadia mangulahon ulam muna. Asa gabi pangulana burjuhamu mar parbuehon parbuinadenggan rodi saliling nililengna. Amin. Immanuel Sitohang hupasaha matuho tohonan haguru dot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite gor ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Jose Pakpahan hupasaha matuho tohonan haguru dot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite gor ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatei mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuenadenggan, rodi saliling nililengna. Amin. Jepri lasniroha tarih oran hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Narofandi Simatupang hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatei mahamu marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuinadenggan, rodi saliling nililengna. Amin. Samuel Rivaldi Tambunan hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Mikael Ritonga hupasaha matuho tohonan haguruon dohot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatei mahamu marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbueho parbuinadenggan, rodi saliling nililengna. Amin. Rizky RG Huta Barat hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Diki Sibuea hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatei mahamu
marhite-hite tod di perbadia mangulahon ulam muna asa gabe pangulana burju hamu marparbuehon parbuena denggan rodi saliling nililingna. Amin. Marlinton huta barat hupasaha matuho tohonan haguru dohot parjami taon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Haryanto Sibulun hupasaha matuho tohonan haguru dohot parjami taon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililengna. Amin. Mahendra Felipe Pasaribu hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Leonardo Napitupulu hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililengna. Amin. Salomo Teo Tambunan hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Anwar Sucipto Lubat Tobing hupasaha matuho tohonan haguruon dohot parjami taon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohot tod perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililengna. Amin. Porman Payono Silaban hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Philip Tito Gabriel Sitorus hupasaha matuho tohonan haguruo dohot parjami taon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin.
Anggi opendi matodang hupasaha matuho tohonan haguruon dohot perjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di Batak ama anak dohot tod di Perbadia. Andri Silaban hupasaha matuho tohonan haguruo dohot perjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di Batak ama anak dohot tod di Perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu marhite-hite tod di Perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuenadenggan rodi sa liling nililingna. Amin. Parotua si pahutar hupasaha matuho tohonan haguruo dohot perjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di Batak ama anak dohot tod di Perbadia. Tohonan silalahi hupasaha matuho tohonan haguruo dohot perjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di Batak ama anak dohot tod di Perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipargugui jala ditogu-togu tuhatai mahamu marhite-hite tod di Perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuenadenggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Sandro M. Lumbatubing hupasaha matuho tohonan haguruon dohot perjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di Batak ama anak dohot tod di Perbadia. Rifan Abi Marolop Hutapea hupasaha matuho tohonan haguruon dohot perjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di Batak ama anak dohot tod di Perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuenadenggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Jimmy K. Pangaribuan upasaha matuho tohonan haguruo dohot perjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di Batak ama anak dohot tod di Perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui jala ditogu-togu tuhatai maho marhite-hite tod di Perbadia mangulahon ulaumu asa gabe pangulana burjuho mar parbuehon parbuenadenggan rodi sa liling nililingna. Amin. Mari dime. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang sasada hodo napatau honak kanaposom nasinurum tuak kahuriai hodo na mangalion huasodot hamaloon asatarida jalalam tibul ulaummi alani ubenaro hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho patiur marohanyak kanaposomon iring-iring manasida marhite-hite tangammu na badiai say pamalo manasida mangulahot tohonan na pinasami tu nasida sa darion
Asature ulon nasida di bagasan huriam, jalalam rarat harajaum mutuliat portibion, sailehom matodim nabadiai, mangajari dohok manugu-nugu nasida, asa tartogihon nasida, akadongan na naong hinokop ni anakmu, marhite mudarna nabadiai mulak tuho, asarap hami dihasonangan, pasangapoko, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa maita pasaton tohonan Bibel Pro, meredde hita hatai baen sitiopa di dalamnya. Na jongjong donuaing di Jolota aka dongat tanong marsiajar di Sekolah Tinggi Bibel Pro asa gabe perjamitaina nasida di Huria Kristen Batak Protestan nunga marujuk persiajar nasida di Tiki Nasalpu jalanunga di Bulus nasida Tiki marsiajar praktek sadarion naik pasahatom matu nasida tohonan perjamitaina manang Bibel Pro atong rak mahita mangido gugu dohot paso-paso siat tuatai di nasida asa mardongan gugu nasiat debata nasida mangulahon-ulahon na pinasahat tu nasida hamu akan anaing majalo tohonan perjamitaina sadarion tangio kamu majolo puda taringot tu tohonan perjamitaina naikon ulahonom muna perjulu dongan dipadita dohamu manugu-nugu jala mamata-matahon ruas ni Huria na masuk tu Huria Kristen Batak Protestan hamu dongan dipadita lau majamitahon hatahangoluan na tersurat di pada narubi dohot di pada baru di tonga-tonga ni Huria si pasahatot tu hamu be. 2. Ala perjamita di Huria hamu bahenom muna ma nasa gogomuna marmahani biru-biru ni tuhata ima karuas ni Huria na balga nang na mekmet na poso dohok na matua na marsahi dohok na hisar na jekel dohok na burju apulam muna ma akka na marsak tukolom muna akka na mabalu dohot akka na tading maetek patuluhon laos songoni apuam muna halak na soporsea dohot akka na asik pe na manibbil sian hata ni dibata dohot sian Huriana asa dohok nasida marsaulihon na pinatupan ni Tuhan Yesus ojahan ni hapor syautai paupaton ala perjamitaina hamu di Huria Kristen Batak Protestan tumakas pasahatot tuhamu pakubasio dito ngani akaina na marbaju dohok dakdanak akup ni parbinotoad di hata ni dibata siajar honon jala si podahonom muna tu nasida sira do tamuna do pakubasion napit tu nasida palimahon asa saut akan anidok odeng ikon marparangen adinggam mahamu di jolo ni dibata dohot di jolo ni jolma tau tiruam mahamu diakka na pinasaha ni dibata tuhamu sadok hatanok pinasahat tuhamu rado tihamu masian nasa rohamuna khobar tu hata ni dibata nama molini Pabuan nauk sadaro hamuna mangului saluhu nai di julu ni Huriana dok hamuma. Marede mahita saya patau mandiriku oleh Tuhan.
Wenni simanuk kalit hupasaha matuho tohonan perjamitaina di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dotot di perbadia. Siti Hirnawati Purba hupasaha matuho tohonan perjamitaina di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dotot di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu tuhatai mahamu marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Potlida si hobing hupasaha matuho tohonan perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia. Mawarnita marbun hupasaha matuho tohonan perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Desi Ratnasari Manulang hupasaha matuho tohonan perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia. Dominik Cynthia Romasta Sianipar hupasaha matuho tohonan perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Evi Nani Silalahi hupasaha matuho tohonan perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia. Monika Lubatoruan hupasaha matuho tohonan perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Septriani Lumbabatu hupasaha matuho tohona perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia. Alfionika si hobbing hupasaha matuho tohonan perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia.
Dipasu-pasu, dipatiur, jala, dipergugui, uhud ditugu-tugu tuhatai mamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi saliling lililengna. Amin. Elprida lubatobing hupasaha matuho tohonan perjamita ina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guorni di bata ama anak dohotot di perbadia. Wintra M. Sihotang hupasaha matuho tohonan perjamita ina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guorni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi saliling nililengna. Amin. Helga Sitopul hupasaha matuho tohonan perjamita ina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guorni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Santa Mariana hupasaha matuho tohonan perjamita ina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guorni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi saliling nililengna. Amin. Desiana Tambunan hupasaha matuho tohonan perjamita ina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guorni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Ronauli Mariani Tapubulun hupasaha matuho tohonan perjamita ina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guorni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi saliling nililengna. Amin. Johanna Uliarta Sidabutar hupasaha matuho tohonan perjamita ina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guorni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Desi Purnamasari hupasaha matuho tohonan perjamita ina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guorni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi saliling nililengna. Amin.
Karunia hupasaha matuho tohonan perjamitaina bibel frau di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohotod di perbadia. Sindi pretia pasaribu hupasaha matuho tohona perjamitaina bibel frau di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite guarni di bata ama anak dohotod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Lucy Vera Saulina Purba, hupasaha matuho tohonan perjamitaina, bibel frau di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Lastier Sinurat, hupasaha matuho tohona perjamitaina, bibel frau di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Ersan Naria Sitid Daun, hupasaha matuho tohonan perjamitaina, bibel frau di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Fiesta Elizabeth Sinaga, hupasaha matuho tohonan perjamitaina, bibel frau di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Winda Anastasia Pane, hupasaha matuho tohonan perjamitaina, bibel frau di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Tesalonika Sitorus, hupasaha matuho tohonan perjamitaina, bibel frau di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Meilan Rustomu Lumban Batu, hupasaha matuho tohonan perjamitaina, bibel frau di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Yenti Wilda Sihombing,
Hubasaha matuho tohonan perjamitaina bibel fro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite gowarni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatai mahamu marhite-hite tod di perbadia mangulahon ulamuna asa gabi pangulana burjuhamu mar parbuihon parbuina denggan rodi saliling nililengna. Amin. Martangi yang mahita ale tuan debata amanami na di banua gijang sasada hodo na patau honak kana posom na sinurum tu akka huriai hodo na mangalion huaso do tamaloon asatarida jalalam tibul ulaumi alani ubenaro hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho patiur marohanyak kana posomon iring-iring manasida marhite-hite tangammu da badiai sai pamalo manasida mangulahot tohonan na pinasahakmu tu nasida sadarion asature ulun nasida di bagasan huriam jalalam rarat harajau motuliat portebion sai lehom matodim na badiai mangarajai dohot manugu-nugu nasida asa tartogihon nasida akadonganna naung hinokop ni anakmu marhite-hite mudarna nabadiai mulak tuho asarap hami dihasonangan pasangapoko di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sahak mahita tuna pasahaton tohonan diakones mareddehita nungaroau o tuhaku tu hau pinarsilangmi. Ali akadongan na jongjong donuang di Joluta akadongata naung marsiajar di sekolah tinggi diakones asagabe diakones nasida di huria Kristen Batak Protestan nunga marujuk persiajaran nasida di tikki nasalpu jalan nunga di bulus nasida tikki marsiajar praktek sadarion naik pasahatom matu nasida tohonan diakones atong rak mahita mangidugugu dohot pasuh-pasuh siat tuhatai di nasida asa mardungan gugu nasiat di bata nasida mangula ulaon napinasahat tu nasida hamu akan naing majalo tohona diakones sadarion tangi hokamu majolo puda taringot tu tohona diakones naikon ulahonom muna parjulu pangulani huria dohamu mangaradoti akka ulaon para sinirohaon di tonga-tonga ni huria dohot di masyarakat. Paduahon ragam doa kaulaon para sinirohaon na pinukkan ni huria songod dalam majamitahon asi dohot holong ni rohani di bata pangubatiyo do sumariho nak kanarikot di namar sahit pature-tureho nak kanamar dangol pature-tureho nak kana tading maetek mangurupi akkana pugus dohot akkana di bagasan hasusaan manukuli akkana mabalu dohot akkana matua mangurupi akkana sudah gugu patuluhon
Sia pula muna do akan namarsak, si torangan muna do rohaniaka namarsitaonon, si tukolo muna do hapor siao dohot pakirimon niaka nanaing madili paupaton. Ulahono muna do panugunuguon asa diboto halak majagahon hahipason ni pamatangna. Asa diboto jala diparangeho parangena denggan palimahon. Manang di dia pe pajupak kamu dohot halak narikot manigorurupan hubas mahamu mangurupi hobartu na tarpatu pahamu soma mereng upa ponopon gabe para siniroha mahamu songon amamuna para sirohai asa pangula naringgas hamu jalan ahisa ope naik takas alusamuna suku-sukunon di julu ni dibata doho di julu ni huria na pungudison perjulu naolo doho mangaradoti ulau tohonan diakones na hujahanakin sian nasaroham dohot sian nasagugum hobartu na pinangido ni hata ni dibata paduahon naolo doho mamarangehon parangenatama di julu ni dibata dohot di julu ni jolma molo nauk sada rohamuna mangului saluhu nai dokamuma atong hobartu pangoloyomuna nasongop pada muna tutuhatai pasahatom matuhamu tohona diakones di Huria Kristen Batak Protestan marede mahita sai patau madiriku ali Tuhan. Desi Andriani Simanjutak hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia Rosmawati Manik hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tot di perbadia, mangulahon ulom muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Nova Juliana Sibulun hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia Melis Hari Hutasoit hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di perbadia dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai mahamu, marhite-hite tot di perbadia, mangulahon ulam muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi sa liling nililingna. Amin.
Marisa Haryati, hupasaha matuho tohonan diakones, ihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Ruth Santa Lucia Sihombing, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhat tai mahamu, marhite-hite tod di Parbadia, mangulahon ulau muna. Asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Ernita de Baringbing, hupasaha matuho tohona diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Seprina Sari Pakpahan, hupasaha matuho tohona diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhat tai mahamu, marhite-hite tod di Parbadia, mangulahon ulau muna. Asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Elfriade Silalahi, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Tio Florentina Girsang, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhat tai mahamu, marhite-hite tod di Parbadia, mangulahon ulau muna. Asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuihon parbuena denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Desi Ratnasari Lubis, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Yera Belina Siaturi, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhat tai mahamu, marhite-hite tod di Parbadia, mangulahon ulau muna. Asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Desi Marina Hutagalung, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di Parbadia. Wiwik Indriani Pratama Aritonang, hupasaha matuho tohonan diakones,
di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite toddi perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuihon parbuina denggan, rodi saliling nilelengna. Amin. Sartika Sanggul Kristin Ensiahan, kupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Lydia Aurelia Rajaguguk, kupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite toddi perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling dililingna. Amin. Murniati nenggolan, kupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Devi Rosinta Juliani Panggabean, kupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite toddi perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuina denggan, rodi saliling dililingna. Amin. Nina Deborah Sigalingging, kupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Monita Sidabutar, kupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite toddi perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabe pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuina denggan, rodi saliling nililengna. Amin. Roma Fitriani, kupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Ayu Indah Sari Lumbat Tubing, kupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni di Bata Ama, anak dohot toddi perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu,
marhite-hite todde perbadia mangulahon ulau muna asa gabe pangulana burju hamu mar parbuehon parbuena denggan rodi saliling dililingna. Amin. Ronika Hidayati Simbulun, hupasaha matuho tohona diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Lastaruli Siregar, hupasaha matuho tohona diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Kristina Damayanti Hutapea, hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot di perbadia. Sabta M. Silaban, hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Labenna Ritauli Sinaga, hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Bertina Artati Sinaga, hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burju hamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin. Anastasia Sitorus, hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Megawati Napitupulu, hupasaha matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burju hamu, map parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Amin.
Rama Simamora, hupasaha matuho tohona diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Christine Angelina Sihombing, hupasaha matuho tohona diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di porbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi sa liling nilelengna. Amin. Hot mangulu si manulang, hupasaha matuho tohona diakones dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Melati rotua aritonang, hupasaha matuho tohona diakones dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Kurnia Indah Sari Sinaga, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Putri Sonia R. Silaban, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulau muna, asa gabi pangulana burjuhamu, mar parbuehon parbuena denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Kartika Sitanggang, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulaumu, asa gabi pangulana burjuho, mar parbuehon parbuena denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Sentia Febriani, hupasaha matuho tohonan diakones, dihuria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahon ulaumu, asa gabi pangulana burjuho, mar parbuehon parbuena denggan, rodi sa liling nililingna. Amin. Susi Ferawati Tubing, hupasaha matuho tohonan diakones dihuria Kristen Batak Protestan,
marhite-hite goar ni dibata ama, anak dohot todi parbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhat taimaho, marhite-hite todi parbadia, mangulahon ulaumu, asa gabe pangulana burjuho, mar parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nilelengna. Amin. Tridita simajutak hupasaha matuho tohonan diakones di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot todi parbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditogu-togu tuhat taimaho, marhite-hite todi parbadia, mangulahon ulaumu, asa gabi pangulana burjuho, mar parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nilelengna. Amin. Martangi yang mahita. Ali tuan debata amanami na di Banua Gijang sasada hodo napatauho nakkanaposom na sinurum tuak kahuriai hodo na mangalian huaso do tamaloon asatarida jalalam tibbul ulaummi alani uben narohami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho patiur marohani akkanaposomon iring-iring manasida marhite-hite tangammu nabadiai sai patau manasida mangulahot tohonan na pinasahakmu tu nasida sadarion asalam ture ulon nasida jala asalam torop halak manadda dohot marsaulihon berita nauli nasiakkoi sai sungguli matoktong huriam marningot akan arikot urupan dohot mangulahon para sinirohaon asalam torop marnida asiniroha nasitong songon naniulahommu dohot na pinudahon ni hatam asa dipuji jala dipasangap sudi goarmu nabadiai. Amin. Tamita. Rumah jala tohonan lapas haton edde puji-pujian.
hita tu acara nama dohata songonoma partording ni nama dohata di ulut sadarion na perjuluan non na mewakili Huria HKBP Pasurna Pitu pasahatamen non partikian tu amanami situa Mener Watson Panggabian na mangihot na mewakili sa luhut na baru majalo tohonan baik guru Huria Diakones Dohok Bibel Pro pinasahat ni guru tohonan sidalahi sarjana pendidikan Kristen jalan patuluhon bimbingan dohot arahan sian OP Porus HKBP pinasahat ni amanami Padita Eldarton Sibolon Demin Kepala Departemen Diakonia HKBP rasonin nama dohata alani perjuluh johok kami amanami situa Mener Watson Panggabian. Amanami inanami hahaanggi ng pinaribot na huhormati hami adorang sohu pasahat hataon cumuluaw mangido izin sian hita saluhut na ima ruas dohot parhaduni HKBP Pacurna Pituon opwi eporus na hormati hami amang Sekretaris Jenderal amang Kepala Departemen Koinonia amang Kepala Departemen Marturia, amang Kepala Departemen Diakonia nang inang saluhutna, songoni nang tu saluhutna, amanami inanami Kepala Biro nang staf narosian kantor pusat HKBP, laos songoni nang tu amanami Preses nang saluhutna tahe perhalado full timer naro madohoti acaraon di Bagasatikion. Hamisian HKBP Pacurna Pitu pasahaton mauliate tutuhata jumulu ala nunga sipul acara pasahaton tohonan guru Huria tohonan Bibel Flow dohot Diakones na niuluhoni opui eporus di Bagasan Sadarion Buedo gabe tikyon tong las rohanami ala gabe kesempatan dihita laho mengibati Huria na syarat daud sejarah di HKBP Pacura Biton songon naung ni baritahon ni opi eporus nakin mahiti jamita ia Huriaon ima Huria na pinajongjong ni misionaris PH Johansen di tahun 1217 Jala marudut do muse 10 tahun dukone du 1277 jongjong seminari Pacurna Pitu laos mangihut muse sikola padita di 1233 alani dirajumi rohanami do parbuan ni ulaw ni parbarita na parjoloima hamu aka amang inang naong majalo tohonan di Bagasan Sadarion alani nang tusalhut na hamu ruas ni Huria perlu hati dakonota sadarion balga ni asini rohani Tuhani molo hubere kami maradu sohasiatan situan natorop naro makalasson ulaunon sadarion patuduhon hina argani tohonani di tonga-tonga ni Huriata pola marpojot-pojot amanami dohot inanami nang akadak danak dohot remaja sahat tuduru ni garejaon lahu menyaksikan ulaun namat cai arga jala ulaun nabalkon alani mauliate ma dihamu akamang dihamu akainang naro madohoti ulaut tasadarion totu tung macai gudangdo hahurangan nami laho makobasi hamu melayani hamu lumawima di keadaan situasi tempat duduk na pola sape marjongjongan akka situan natorop alani say dilehotu hatama gugu nang lasni roha dihita nang pesongonon nang situasi ta alai na pasti molo mamereng sudedo hita marlasni roha di namajakon tohonan akka ianakon ni Huriata nagabi perhalado nagok di tonga-tonga ni Huriata Sadarion alani di Bagasat tikyon mahami pasahaton mauliate nang tu pimpinan ni HKBP
na mangalehon kepercayaan tuhami HKBP Pacurna Bidon nagabe inganan ulaon pasahaton tohonan guru huria bibel fro dohot diakones di Bagasatikyon mauliate nang dikerjasama tu sude tim lumobisan kantor pusat nang mangalehon aka arahan dohot aka petunjuk nakpe sipata maulahami laho mangulahoni pasautoni alai pos roha sai marlas ni roha hita saluhutna alanunga tiur ulaunon sadarion alani molo tungborhat pehamu manang mulak siantonga-tongani huriaon akamang inang hahaanggi pinaribot remaja dohota kasih kola minggu saito hatama na mangaramoti hamu di perdalanan akan naulima akamang inang ingot tamu buat kamu barita tuluat na marserahi jala molo bui museditikina rohamu mangibati hami tu Pacurna Bituon laos songonima dihamu amanami dohot inanami naung majalo tohonan sadarion nakin nunga dipaborhat opwi merhite topik limingguta na diodolho di jamita posma rohamuna unang hamu mabiar margogo mahamu tutu para raton barita nauli nong pinukkan ya kapar barita nauli na jului tung macai ragam do huria nanayang hobasam muna dope alani sa itu hatta manamang lehon bisuk naman hapon sude akka naong pinasahat tuhamu marhite akka ulaon naong niadar honni pimpinata nakin tangyang nami sian huria HKBP Pacurna Bituon sai tu hatama namang armoti hamu manang didiape hamu ditongos huriata lau makobasi huriai molo tuk swadokpe nata papatu pahami siantonga-tongani huria HKBP Pacurna Bituon songon kenang-kenangan si ingot homuna alai ingot tamuma parjupangata di Bagasantikyon aka amang inang ima gabi barita nauli siubuano muna manabailas ni rohamuna asa anggiat boy hitamu se pajupang di akatiki nanengro di Bagasan las ni roha alani tusude hamu akaruas ni huria naron waing dot akapar halalu ni huria songon manipuli hatanami sian huria Pacurna Bitu tabani mauliate nami alani molo tung adokpe akka pelayanan nami nahurang lobi songolinang tu pimpinan nami di son hami saluhut na sian ruas ni huria dohot sian parhalado mangido maaf ma tuhamu saluhutna alani horas mahamu naroma dapoto kami horas mahami nadi dapoto muna butima. Na mewakili nama jalo tohonan pasahat kami tu guru tohonan Sidalahi SPDK. Horas madihita manginang labi madihamu amanami nanami saluhuna ruas ni huria nadong di Bagas Joro onwaing na diduru lasongoni na madohoti ulaunon marhite virtual ima live streaming YouTube tabi parhorasan madihita saluhuna pinuji ma debata na mangaramoti hita sa tu partikianon di Bagasan Guarni bata si tulusadai hita saluhuna amanginang mewakili sude nang majalo tohonan di hari sadarion hami sian 30 halak guru huria 20 halak bibel fro nang songoni 40 halak diakones las rohanami di partikianon di luas debata marture dengan ulaunon marsangak maguarni debata na hormati hami parsangapi hami saluna pucuk pimpinan ni huriat HKBP muka sian opue porus amang sekretaris jenderal kepala departemen koinonia kepala departemen marturia kepala departemen diakonia mauliate amang disaluhuna aka nadenggan nauli pangajarion nang pinasahak muna tuhami na salelengon urang lobi itu tahun debatama manupak gabi pasu-pasu di hita saluhuna na hormati hami preses distrik 2 Silidung nang songoni HKBP Pacurna Bitu resort Pacurna Bitu moliate di hamu amang inang di jako kamu boy marture dengan ulaun di ingananon di saluhuna haburjo muna di saluhuna akan adenggan nang pinatu pamuna. Secara khusus yang pertohonan guru huria bersejarah situ tuh huriau dihami
ala tau 1877 boho madisi 12 halak sisian na parjulo nagabe marsiajar guru sending alain waing adong mahami 33 halak guru huria di son adong mamusay 20 walu bibel pro nang songoni 40 diakones martab balas ni rohani huriata dang mitop HP barita nauli di luaton mauliate madihamu amanginang mauliate nang saluhut na pamareta setempat na majakkon ulaunon di patupa di luak taon dison pedo honon nami do mauliate ni rohanami turuas ni huria nang parhalado HKBP distrik Tolu Kalimantan Barat distrik inay baru di huriata nang pe walu resok do hamu amanginang alai ilih kamu do tadda nilas ni rohamuna pasahato deba nabuhi tarpatu pahamu mengurupi parture ni ulaon sadarion debata manupak mamasu-masu hamu saluhukna nang songoni dohonon nami mauliate tu saluhukna preses di Tolu distrik nang sada persiapan distrik baru seraya mauliate di hamu amanginang lumobi di huria distrik nahea majakkon hami gabe peserta LPP sada 2 dohok tolu las rohanami jako kamu hami di Ganup distrik tai dengan sude marture mauliate ma nang disaluhuna amanginang narosian kantor pusat HKBP pature honak kana hurang lobi di tonga-tonga ni ulaunon sian birotik biro umum biro jemaat terlumo bimai sian biro personalia nang songoni biro pembinaan nang sude matahe mauliate amanginang di sude habur jom munai sipata takang dohami sipata mangalo dohami alai di sude nai denggat dohami di pature-ture hamu asabui hami sahat tutikion hujalo hami tohonani marsanga madebata di saluhuk nai mauliate di saluhuk na pimpinan lembaga HKBP nang songoni akka pandita resort nagabe mentor nami di ulaon pakobasion na 3 taonon tagamo do gudang kana hurang lobi amanginang ale mauliate di burjuni rohamuna hamudo dongan nami curhat bercerita di ulon pakobasioni gudang situ tu akan adengga kujalo hami aka pangajario sia kamu aka panorangio sia kamu nang IP amanginang debatama mamasu-masu manupak saluhukna terlumobi dohonon nami do mauliate tu sude huria nahea majako kami makobasi sian LPP sada satu LPP tolu dengga dohami di jako kamu denggan di pabor hatamu deba hami margati inganan deba hot sahat tu LPP tolu alai sude nai tarida do tutu holong ni rohamuna mamasu-masu madebata di hamu amanginang sude huria nahea majako kami melayani di tonga-tonga ni huria HKBP nang soni naso jupang dope atitung ditiki na mangihut gabi tu huriata hami makobasi toktong ma di paso-paso Tuhan akka pakobasioni secara khusus izin amanginang dohonon nami do mauliate secara pribadi tuhuria pakobasion nami di LPP sada satu LPP tolu HKBP Buhit distrik Pitu Samosir HKBP Dame Said Nihuta HKBP Parbubupea resort Dame Said Nihuta mauliate amanginang disudia kahabur jomuna nang terlumobi ingoton nami do tutu huria habor hatan nami ganuk marsada-sada tuhata mana masu-masu huriata na parpudi ma dohonon nami donang mauliate tu akka abang kakak senior nami guru huria di Belpro nang songoni kakak diakones jako kamu mahami rak mahitamu se makobasi di porlak ni Tuhani tagamon doan non adong akan hurang lobi alain apos doroha di bagasan pangajarion nasian tuhata denggam mai marture saluhukna di pasu-pasu Tuhan ma sude parsamian ni huriata STT HKBP STB HKBP, STGH HKBP, STD HKBP nang songoni saluhukna aka pimpinan nang bapak ibu dosen na mangajari di bagasan mauliate di saluhukna aka dongan na makobasi di huria aka parhalado na burjuroha aka situa na adong di huria narap pami makobasi mace burju-burju do hamu amanginang aka situa di tonga-tonga ni huria majako kami sipata mangasomanga kami hamudo dongan nami najumono disi mauliate di hamu amanginang toktong mahot haburjun ni rohamu nai dohonon nami donang mauliate ni rohanami secara khusus tunatoras nami
among nami inong nami narap nuay kita di bagas joroon nang songoni na suboy rap dohot tita ala niragam ak kahalangan radiba adong do na dihuta ala ni parsahiton ala ni akka parkarijuan ala ni akka ragam ulaon nang songoni narap kita di bagason moliate maamangin ang mawakili na tulu tohonan sa daryon dohonon nami do las rohanami di haburjo munai pas samu marlas ni roha mahamu selamat ma dihamu akan atoras nami saud dohami naung hurang lebih 10 tahun mengalubba boy dohonon marsiajar gudang akan naung hudalani hami gajang do pesi dalanan nami di pasu-pasu Tuhan ma saluhu nai lumobi hamu nang sude matahe keluarga nami akhir kata dohonon nami ma amanginang tagamodo di saluhu nai gudang akapabahenan nami na hurang lobi gudang akapabahenan nami na salilaon nang tua katiki na mangiut rasi pata tertuk-tuk kami unang may mangucat holong ni rohani di batasya kita tuhata mana masu-masu hita tuhata mana mangaramoti hita selamat hari Minggu ma jala di batama nama masu-masu butima siak kami Adorakso pasahat kami di napasahat bimbingan arahan tu aman nabi kepala departemen diakonia nakin ipasahat nama jala tohona molatene rohana sida tu distrik Tolu Kalimantan Barat di ulau penhabisan sadarion nama leon support ale dohok tu termasuk distrik Tolu sada Medan Utara nani hobasan namang preses Padita Martin Manulang molatema nang diamang preses distrik Tolu amang Padita Paritan Simanuk Kalit nuaing bimbingan arahan sian Ope porus pinasahat ni aman nami Padita El Darton Sibolon Demin peserta partikian Oras malihita saluhut na kamanginang apinarsangapan opui porus sa KBP opui Pendeta Victor Tinabunan Manami Sekretaris Jenderal amang Pendeta Rikson Hutahayan amang Kepala Departemen Koinonia amang Padita Dr. Donald Sinaga amang Kepala Departemen Marturi amang Padita Bernard Manik Tama dohita madok moliate tu hatta pardenggan basai ala di do dihita rinauli arna dengga sadarion uhita marpungu mangihuton acara penahbisan dulu pangulan nagok tiki tohonan di Huriata ima guru huria Pilpro dohod diakones acalas rohata alasai di parmudu-mudu tu hatai Huriata HKBP nabuloni sai ditabaya ka pangulan di Huria na marhobas di tonga-tonga ni Huriai tada pasu-pasu na balga doon siyan tuhata paringan basai ala ditongos saka naposona marbarita nauli dohot marhalado di tonga ni Huriai tongan nilok ni tuhata do ibadah do napabakiton hita saluhutna deba gabe padita deba gabe guru huria deba gabe bibelfro deba gabe diakones deba gabe evangelis deba gabe situa parmahani ruas ni huriata na pinalumehon na tuhita huria Kristen Batak Protestan huria na pinajongjong ni tuhata di Portibion naong marserak di desa Nawalu di Indonesia sahat ro di luar negeri petahe pasu-pasu partod dion suruh dohita lau marhobas lau marhaladoi di tonga-tonga ni huriai asa unang mago biru-biru ni tuhatai nataboto macai bidang do sisabion lai otik do akapanabi hidup banai suruh tu hatai hita mangido tu napuna or laki asa disuruh akan aposona lau manabi ai gudang do tutu sisabion aliotik doaka on tama mauliate dohonot ta tutuhani ala boy hita
dipilit ibadah gabe na posona. Karena dia menganggap kita layak dalam pekerjaan-pekerjaan ini. Tuhan don na melayakkan kita dan layak kita sia dirita sadiri. Alai Tuhan itu na margogiho kita mangula di porlakna marhobas di porlakna nabidangi porlakna nabadiai. Amma kana hinaholongan di aka anggiku do ibotokku baik guru huria Bibel Pro dohot diakones. Lo taberang nakinan akaulaon na jinhaon diopwi nanang sulot tabe ragam do kasulot tabe masing-masing punya kekhasan tersendiri, spesifikasi aka kehususannya akaulot ta. Desa ada si ani sude pangaripunan na ima marhobas di huria Kristen Batak Protestan asa gabe pangulana burju hita di tonga-tonga ni huriai. Taida nakinan sian onom daun ni guru huria dohot Bibel Pro hampir sude dus olas sadapoi dona paasikon ala parjamita ina hamu ninna Bibel Pro ala guru huria hamu inna tu guru huria ala parjamita ina gumodang ma mangaradoti aka ina kada danak sekolah minggu oninang guru huria mangaradoti sudi aka namek nang nabalga naposo nabatua dohot sudi aka ragam kategorial. Dan nakinan molo tu diakones asing nakinan parsuruani tumonok maulan ni diakones tulon ni kepala departemen diakoni ala aka ulaon para sinirohaon di pasahat tuhamu laho marmudu-mudu ruas ni huriatai akan na perlu si urupan na perlu si parmudu-muduon kurang do tutu aka ulaon para sinirohaon nang dihubasi AKBP sarane panti karya hepata panti asuhan elim toni nang aka ragam di pendidikan dohot kesehatan. Sudah di pasatu hatai itu hita aka parhobas naneng makobasi ragam ni aka uleoni. Deba hita pungu di sada huria, di sada resort. Rap mangula hita di si adong pandita, adong guru, adong diakones, adong Bibel Pro, adong situa evangelis. Sada na perlu si dohon nami ima asal dina mangula ulau ni hita ikon sada marohat tasaluna. Supaya masing-masing kita melakukan pekerjaan-pekerjaan kita dengan baik dan tujuannya membangun tubuh Kristus, tubuh yang sama. Ikon marsana di roha do hita bersatu menjadi mitra yang bersinergi. Apa yang dilakukan yang satu harus demi kebaikan yang lain dan hanya satu tujuannya membangun tubuh Kristus. Ahapena hula ikon pauliulihon tulau ni dongan. Itu nangadong pola kita masih patudu audo jumago audo ujago. Ahapena liulani guru huria ikon mendukung ulaun ni padita belfro dohot diakones dohot ulaun ni huriai demi kebaikan bersama. Kalanikon tubuh do dihitatong nang ulaun nang pangalaho parange na saling mendukung, saling menopang, saling mencukupkan di antara sesama pelayan. Kita semua masing-masing mempunyai kelebihan-kelebihan tapi juga mempunyai kekurangan-kekurangan. Tonelok Nisi Paulus, hendaklah kelebihan kamu mencukupkan kekurangan yang lain supaya kelebihan yang lain kemudian mencukupkan kekurangan yang lain sehingga ada keseimbangan. Jadi perlu do mencari keseimbangan nang ditotongan di pelayanan. Asa saurdot
sada sude rap mangula laho pamajuhon huriani tuhatai iko kompak kon sadaroha nang masih hata-hataan parparangen adenggan songon bangso ni debatain songon natama di Tuhani songon pangula natama dia dopan ni debata Boy mangakak rap tu gijang manibung rap tu tor masih patah luar roha saling mendahului memberi hormat unang mangido sangap tu dirina nang patorbakku rajumi tohonami nang matorbakku rajumi dirimi laikon gawi pangula naserep marroha ubuy mahita di tongah-tongah ni huriay marsiaminaminan dapat ni gaul nang upama ni nadeba unang si totono ni nadeba unang si parek kelek-kelan ni nadeba magok kita mengalah demi kebaikan bersama parjolo pesan sudah hita rak pangula sarupa do hita na poson itu hatai nang adong marsi surungi palanon adong be struktur di tongah-tongah ni huriay apa tu uluan apa tu anggota sudah punya tanggung jawab bersama deh jangan dong marsi surungi di depan itu rap naposoni Tuhani rap pangulani huria do hita alani ko merdeka do hamu mangula di tongani huriai ikolas do hamu mangula di tongani huriai unang adong na tertekan unang adong merasa tertindas olodang tolak be irohamu dang marhaso abe hamu huriai dibaid dong amuna nang pola tahu kamu telepon kamu mahami opung dang tolaku bediso di nama tapi dahamu mau namu amang sekjen apalagi pa malutu awi pa buhamu torhatok di ala pardiakoni baru pani jadi kau merdeka kau las rohamu molo terjadi perjamitai menang di Amsal Sulaiman. Tidak ada yang lebih baik bagi manusia ini daripada bergembira dalam pekerjaan. Tidak adong nadu menggar di jolmai da marlas ni roha dia kaulon. Jika minar do bohimu sudira nang adong na tertekan. Ayah ado horoa amang padita nami uban na semuruk kamu tuawin namat. Ayah ado horoa jadi on yang rahasia biot pata viral berbeda inata pangulani huriai do amatta pangulani huriai viral hon pasangai boto halak do ninahato do salkube anggoy goreng-goreng jolmei amahi tadangi. Jadi demi kekudusan gereja Tuhan, demi kekudusan nama Tuhan, ikut mahita mardame-dame, mardame sonang di tengah-tengah ni huriat. Amo kana hinaholongan basa-basa ni debata, di pasahat tu hita, gaon marmahani biru-biru, onero natu si Petrusi holong doro hamdiau Petrus holong doro aku Tuhan parmahani ma biru-biru kuin HKBP sona somal tidak opui dia ka jamitana toropna onom juta 500 onom 1,5 juta jiwa dohot
akapar hobas na full time lebih kurang 4.000 halak. Macegodang do si sabion otik do pehita panad. Alani ko pakiota do siya na sa gugota, siya na sa malota, siya na sa rohata. Lao marmahani biru-biru nito hatay. Iko luluata do akan amago, iko nobatata do akan namarsahit, ikon balutota do akan naluka, jalekon parguguata do akan nagalay. Berkamu masude akan ruas ni huriatay. Ada sian program prioritas nyopui tahun transformasi ima meningkatkan kehadiran jemaat beribadah. Kalau taida nungain rata-rata per minggu di tongani HKBP hira-hira 35 tu 40% dope. Jarang dope 50%. Macegodang dope aka nasoro tu gereja. Gasta songon naposo itu hatay mangalului na sida na magoy. Ngagudang nungain na maderse. Ngagudang nungain songon manuk na so adong idung na. Ngagudang nungain ruas ni huriay songon huli-huli na masak. Balota jahat di buku panurang Hezekiel. Masak huli-huli ni Jolmai. Dangadong be dina sida pakirimon hapor siaupe dangadong be. Kagudang ruas ni huriatan ang mulak museng mamilibegu ala suada panugunuguan dohot parmahanion. Konidot tadi. Pemarsi gorgor do dihita motivasi pelayanan ni. Pangulani huria do hita mangalului akka biru-biru di tuhatai. Didia kadongan di johot Tuhani. Naolo suroku torop namagoi udang doi nabatak nang namar baju nangama doli-doli namasay daw dope udang do inabatak nang namar baju nangama doli-doli namasay daw dope nang petardiri na sida ala yang gorohana daw siat Tuhani. Kani sudah hita parhalado parhobas itu hatta pangulan agok tiki komandok di sodoaw o Tuhan say suruma do tao. Majo wakadongan natong madauda. Tehon ma gugukku nang tikiki tuho pay mamulak dongan dangolo ao. Kotamu teh buke de nor pigay. Ururia. Ahadu judul di nahudogi. Ma. Ahadu judul na. Nomor sadia. Ima. Jadi itu bagian daripada tugas kita. Didia kajolma di johot Tuhani. Tungi Roma hitanungai di sodoa wa Tuhan say suruma do tau maju wakadongan natong madaudaw ulehon maguguk kunang tikikitu ho pay mamulak dongan dangoloaw beso salenay husukon buke de nomor 3 buke de nomor jago rotong diakones Dok Bibel Pro. Pe gumurang daulan di guru riyai. Imak kadong aku da. Nang mago ruas tai somar parmahan. Asiro hamuda. Aguda kudalan yakan di desa-desa. Dang adong be. Agudang mader seso. Dot tadi da. Iku masih gorgor menyala ulani. Bahama ngapili Tuhani hita. Gabi na posoni Tuhani. Kurang do natarjo walay otik do natarpilit. Sama natarpilit.
Tak mampu doh kita, ala dimampukan oleh Tuhan. Argugo mahamu sude nang kuatir, nang lomos taringot tu aha nanaing panganota inumota pakiota. Heberi, janganlah kamu menjadi hamba uang, tetapi cukupkanlah dirimu dengan apa yang ada padamu. Sebab Tuhan telah berjanji, aku sekali-sekali tidak akan meninggalkan kamu. Jika bina poson itu hatai, tokkado moloi adiper. Kurang denggad do, jaladang dengga molo marsita-sita hamu naing mamor. Anggo parngoluanon, ngay para dito hatay narikot, apalagi di naposon. Yun ang pola, tabay nakalakal. Paulus, Tuhan mereka adalah perut mereka ina. Ulaw na siday maulaw na hagigiyon. Mereka bekerja untuk perut. Nang perlu do mangan, tapi tidak boleh motivasi kita untuk perut. Songon parjamita hita, unak ko lang manjamitahon. Umuh karuas ni Huria. Unang lomos samu, janganlah khawatir tentang apapun yang akan kamu makan, minum, pakai. Lihatlah burung-burung di udara. Lihatlah bunga bakung di ladang. Alih kita sendiri juk mengeluh. Jala kiluhatai saya tapasahat tu halak. Di menjadi pelayan yang berintegritas, bermoral. Jala unang niang roham di sileon-leon tohonan naong pinasa nyopui tohamu. Nang neang roham di tohonan di sileon-leon ni debata naong di pasahat tohamu marite na mga petang anopui lakin. Ima pasari-sari menjadi hamba Tuhan yang layak di hadapannya. Pasari-sari ma tohonami ulami. Mulai dok pasari-sari terampil dalam pekerjaanmu. Komersiajar lagi songo parjabita. Komersiajar gudang dati majahai inna si Paulus pai maroao. Belajar dari dok di parjabitai mutu dosa halak parjamita mangalului akka parhataan si dohonon nen. Asa taruli ruas ni huriai marhite hatana marhite jamita nanghu roham nang neang roham di seleo-leo ni Tuhani tuhoda asari-sari mai asa tarida hanai hammin asa trampil lo. Dan jangan seorang pun menganggap kau rendah karena kau muda. Unang huro hani halak tuho ala ni haposomi. Aliasa unang huro hani halak tu iba ala ni haposotai didok si Paulus ikol gabe tiruak ko dia kana porsea. Di menjadi teladan bagi orang-orang percaya. Dipakataion. Akinan lahas roh aku mulai amang situai macai artod di Tuhani. Kajarang besok namang situai dapok ta bahasa na lambok, bahasa na toman, marsitu, labok, hormat isi. Toni nakinan anggi ko nakinan isi do tayo nama dokatay. Korpos do marga sibolo do tayo daw. Ako nakinan sibolo daw. Silalahi. Kos roh anakinan. Ape ang pola de pe
bangi mana mereka. Dengar tua hatanai bagus. Di komersia ajar doh hamu mamilit akapar hatan nalabok nadinggan. Di kotiruan di pakatayon. Do si Paulus songon nasiriran nang songon hatana rorang labok tonggaki akan nama dua. Tiruan di parange perilaku koga besi pujion parangeta seperti hamba-hamba Tuhan dijahai hamu manon Timoteus Titus isido sudah aka syarat-syarat menjadi seorang pelayan Tuhan dihaporseaon kotiruon kon spiritualitasmu ikut tibo keyakinan yang kokoh yang teguh di hadapan Tuhan kepada Tuhan asa gabe tiruan diaka ruas nihuria dohot di hatomanon ninna di kotoman dari agenda pernikahan koporman toman mardongan halaboho ninna tidak nak kena sada sianima ikon marhatomanon ama malu toman ngesia sudi segi iko gabe ioniban di macelas roha di bagasa partikianon gabe pangulana burju mahita sudi pangulana burju namar parbuehon parbuena denggan kosongon hauna denggan ramos parbueni tapi nauli doatong lama ma dihamu akang giku do ibotoku sude las marohamu di parsuron itu hatai dihamu di bagasati koni manang dia kana toras saluhuna tamadohi tamadok mauliate tutuhani ala dipilit sada siani anak komu gabe pangulan huria na poson itu hatai yaka tahun-tahun perjulon ko dukungan muro nasida disude dukungan dana pe dukungan perhatian pe nang pola jo pagudaku ipangidohamu tanggung jawab keluarga siad nasida asa bulus rohana marhubas di tonga-tonga ni huriai ngamilik ni sude nasida ngamilik ni ruas ni huriai nasida jadi oleh atema dihamu sude yang sudah mempersembahkan anggota keluarga ya anak komu anak borumu tonga-tonga ni huriat tai dalota makalas ni roha dala parpudi mauliate ma di huriatah gaipe pasur napitu songon bolahan amak teuli denggado sambutamuna dihami saluhna onang seharibu-ribu dohita di bagasatikion dengan budul dengan mangihuton kebaktian di hari sadarion ate marisadani rohamuna dengan aku begi hami pola akau ngutungut tung takas do di hamle ate hokamu laun itu hatta di hurion ima mabelas rohanami kang adong ngutung anggo si bainoni saya dong do patudon itu hatta ale welcome dengan pajak konomuna diulot sadarion ipe nga amalete honot nami itu hamu hatta ate madihamu di pasu-pasu tu amma huria ke pasun napiton lam mangerbang ma barita nauli di huriaon patubuh tu hatta makana nabi suk boru namar roha yan huriaon ate ma dia bang padita resort bang padita saragi soni nang kasude parhalado nang ruas ni huria oleh ate matong di dua distrik na mendukung ulau tahun ya distrik Nadao
distrik Tulupul Sada Medan Utara na pinimpin ni amang Padita Martin Manulang Master Teologi. So ni ada distrik na baru dope diresmihon distrik Kalimantan Barat na pinimpin ni amang Padita Parinsan si Manukalit. Na sida manapatukon akan narikot di ulod ta sa Darion oleh atema di nasida na dua distriki sa di parbisu itu hatta ma amang preses na dua manguluhod distrikta sahabat tabe nang tusudi ka pangulan nagoktik kido ka para pelayan khusus tu na tuluon Ria Pasur Napitu do distrik Tulusada do Tulupul Tolu tepuk tangan majohita sudi. Akhir kata maulate madisude akamanami inanami preses pangulan nagoktiki na hadir nung alison kay inanami inang aka senior mula dong nung anak na pensiun na marhubas di kantor pusat oleh ate ma di Tuhan oras madihita sa luhuna oras. Adoro sumarede hita alala manutup permingguan non amang preses madi sabola habiran ni upungan non dohot naison sabola siamun alayaka amanami nanami dongan naipat di tanar baju tonan luar mahita laho manutup permingguan so ngani mah codeba baru dijuluk Marede hita sian nomor 600 onoplopat ayat sada. Laos jongjong maita saluna. Datang yakom ma piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho leo nadenggan doho nasa ulibasa namoliutus upasahat tami ma sian naniliho mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di jolom pasupasu may jalaramoti asaho parasya kami pilihanon pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion uhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaommo, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ayo,
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Udul Mahita. Dari Nuaing masuk mahita tu acara foto pimpinan rodo akan baru majalah tohonan ala mamereng tempat pertohonan maraan nomor foto doho pimpinata perjuluman non tohonan guru huria marfoto doho pimpinata songonian non rak dohot keluarga pardihutani pimpinata sipulian nomuse bibel proma rap doho pimpinata dungi diakones doho pimpinata upasahatami ma taringot tu foto diatur padita Esron Siregar diatur hon jala anon ala dina lau marsipanganon anggo par distrik tolu Kalimantan nunga madok hata di gedung Raja Potas mabaitang yang marsipanganon anon upasahatami tuhahanami padita Martin Manulang Preses Distrik Tolu Sada Medan Utara. Cabut.
Kapahohom majolo asa martang yang sipanganok kita asa bui mardalan akaulota martang yang maita tapahoma ali jahuba di bata amanami macailas situtu rohanami di minggu sadarion ima di nadi pasahato tohonan haguruon tohonan bibil pro do tohonan diakones tuaka dongan nami marhite pimpinan nami upui purus HKBP alanyo Tuhan digohi todim todi parbadiaima kami saluhukna mangului parsuruomu lau maparitahon barita nauli tu saluhukna akan atinopa jala tung macai las rohanami majalo hatam di minggu sadarion songoni manang diobason neng taruli mahami di sipanganon naung di paradi di hami alanyo Tuhan jumolo pasu-pasu ma sipanganon doho si inumon naung di paradi di hami marhite-hite pasu-pasum gabi gugu ne baru do hahipasom may laho manguluy ho asa pakyon nami bayin pujian hasa ngapon di guarmo say martabata ma pasu-pasum dia